Cyfle fan hyn I Caernarfon wthio ymlaen. Mike Hayes sy'r ôl hon. Brwydro efo Emlyn Lewis. No Edwards yn o'i ddwyn y bêl. Edwards I mewn i'r cwrs Cosby. Mae'n syrthio I Darren Thomas. A Darren Thomas efo ergyd cynta'r gêm. Ergyd da gan Darren Thomas. Ti'n gwybod os ydy cyfleon yn dod iddo fo ran fwy o'r amser. Mae o'n hitio'r targed. Dyma fo Darren Thomas efo rhywfaint o le yn y trydydd ola. Ei groesio do yn cael ei rhwyslo. Mae'n dod nôl at Thomas. Bêl yn syrthio I Noah Edwards. Edwards, tuag at Hayes, Gosset! Ail gyfle I Gosset! A ddwywaith mi gath y cyfleoedd I rhwystro mae'n nôl eto fo Gosset. Hayes! Heibio'r postyn ac ar draws wyneb y gol. A dihangfa, ar ôl dihangfa, i'r myfyrwyr. Mi ddylsa Gosset di roed Caernarfon ar y blaen. Mae Cardiff wneud yn wych. A wedyn o'n y cyfle ola yn dod I Mike Hayes. Pam mae o'n mynd efo'i troi de? Pam diolch yn mynd efo'i troi chwyth? Elliot Evans wedi gymryd y gic. Yna ddau ochreuwr y met, reit ar linell, gol Caernarfon. A bron i'r bêl I chanfod nhw. Yn y pen draw, mi syrthiodd Jacob Orsinski ar ben y bêl. Jinski ddim yn gwybod llawer am lle oedd y bêl ac dwi'n meddwl na Joseph Evans gafodd y cyffyrddiad a mi bron iddo fo roed met ar y blaen. Joseph Fo yn ennill y meddiant. Gosset yn taro'r bêl ar draws cae at Bobby Beaumont. Beaumont yn methu curo Harry Owen. Ac unwaith eto, mae'r met yn gwthio ymlaen. Owen dal I fynd. At Evans! Ergyd dda gan Elliot Evans oedd I ar y targed. A Gorsinski lawr I wneud yr arbediad. Mi oedd hi'n ergyd da iawn hefyd gan Elliot Evans. Y bas yn cyrraedd o ar ôl gwaith dda gan Harry Owen I ben o'i lawr. Digon o bwar I droi de tu ôl i'r bêl. Ond mae'r cyfle yn dod ar ôl gwaith siomedig gan Caernarfon. Gosset yn tynnu'r bêl I lawr ar ei frest. Bêl yn cael ei chlirio mor bell a Griff John. Gosset yn cadw'r bêl ar dir y byw. Cloesiad yn canfod pen Bobby Beaumont. Thomas Troma! A Mike Hayes oedd yno I droi y bêl I mewn. Heibio I Alex Lang. A just fel na, mae Caernarfon di mynd ar y blaen. Ac am basti hwn, mae rai dweud, mae'n Darren Thomas wedi gallu gwneud hynny. Y bas yn un berffaith I fewn i'r canol. Mike Hayes yna cyn Emlyn Lewis y tro yma. Ac oedd hi'n gol gwych, amser gwych I Caernarfon mynd ar y blaen. Fydd Christian Edwards mor siomedig dydyn nhw heb di gallu cyrraedd yn yr ystafell newid. O, mae yna gyfle fan hyn. Heibio'r postyn, Chris Baker. O, fi sgoriodd o yma ar yr ofal yn y gêm 2 blynedd yn ôl. Ond y bêl heibio i'r postyn a reit ar ddiwedd yr hannar. Fe o bron I ymestod yn gyfartal. Harry Owen yn taro hi mewn i'r cwrs Cosby. A Emlyn Lewis gafodd I ben ati a'i beniad o just dros y bar. Mi ddylse Emlyn Lewis di gwneud yn well efo'r beniad rydd gafodd o. A fydd o'n gwybod bod honna yn hanner y cyfle iddo fo. Kick gornel Darren Thomas at y postyn pella. A Beaumont nath hedfan I mewn a cael ei ben ati. A dwi'n meddwl bod I beniad o wedi taro I chwaraewr ei hun. Ond oedd hi'n beniad wych. Oedd o'n meddwl bod wedi cael yr ail gol yna. Y gwasanaeth yn dda unwaith eto gan Darren Thomas. Kai Jones nath y peniad daro, dwi'n meddwl I fod yn deg I Kai Jones. Am lot amser I symud o'r ffordd. Oedd hi'n daran o beniad gan Bobby Beaumont. Mae'r bedwar o funud da I fyny. Fydd na posib funud arall efo'r digwyddiadau cafon ni. Ond ydi o chydig bach rhy hwyr i'r Met. Yn dimau o a'r 2 dîm gogleddol fydd yn chwarae yn rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle dydd Sadwrn nesa. Caernarfon yn erbyn y Flint. Ie, mae'n anferth. Oedd y gêm cata, dyn ni ddim wedi gwneud y dda cata, ond o'n i lot gwell nhw hanner cynta, a nhw newid I siap, nhw roi ni dan pwysau ail hanner, ond ar y dangos y cymeriad sy'n gynnu, ac I dal ymlaen yn diwedd, ond cyn gorffwys yn diwedd, ond cylyniad gwych I ni. Good performance by us. Ultimately we fall short. They finished 4th, we finished 7th.
I just hoped, we just don't live to regret some of the decisions we made today, because I thought we did quite well, really particularly the second half. I thought we did play some nice football. They finished fourth, they deserve to be in the final, so good luck to them. Ella ddim yn chwarae'r pêl-droed gorau heddiw, ond mewn semi-final weithiau ydych chi'n gorfod eistedd fewn, a bod yn mynd yn frwydr, a di possession weithiau ddim yn curo Gemau pêl-droed, so edrych mlaen at y ffeinal. Flint, yn y ffeinal, chi di curo nhw 3 gwaith tymor yma, bydd hwnna'n rhoi hyder i chi mewn i'r gêm? Eto mynd fewn i'r gêm a lot o hyder. Ni'n cymryd yn Caernarfon mai hefyd, so bydd y cyfnogwyr tu ôl i ni. Di'n neud yn rili da yn ebyn Flint, so rili edrych mlaen trwy'r nesaf. Wel, Emlyn, ti newydd ddod mas o'r stafell newid. Mae dy wyneb di'n gweud y cyfan. Mae lot o emotion yn y stafell newid na ar hyn o bryd, achos mae'n ddiwedd cyfnod special iawn. Cyfnod special. Emosiynol. Dod ath swan i mewn, a wedyn nath yn gweud i byd, nath syth allan yn chwarae teg, a wedyn nath Jenks gweud cwbl o eiriau. Mae'n bwysig cofio bod y faint mae'r dyn yma wedi wneud i'r clwb. Byddai ddim yma os heb Swanee. Els, Bakes, Charlie, pobl sydd wedi mynd o'r blaen, Fuller, Bradley Woolridge, i enwi llwyth o bobl, ond hefyd y pobl ifanc sydd mewn i'r clwb hefyd. A heb y dyn yna, sydd yw'r clwb ddim yn sefyll. A fi'n credu mae hynny'n bwysig iawn. Ond fel bydd e'n sôn, dwi'n siŵr, mae angen i clwb i symud ymlaen. A fi'n gobeithio bydd e'n symud ymlaen yn y ffordd cryfydd. Cefnogwyr gyd efo ni, ond nhw gyd efo ni yn mynd i'r ffeinal blwyddyn diwetha. Gobeithio gen i mynd i'n well, so bys nhw'n hapus i mynd i trip i fyny'r Alban fyny fanna, does yna tîm gwell i mynd i fyny yna, nag oes efo'r cefnogwyr, so gobeithio un cam arall, ond mae'n mynd i bod yn galed. Christian, you've always said it's not about you. I am going to make it about you now, because it is the end of an era. It's the end of a very special 13 years at Cardiff Met. How do you reflect on your time with the club? Just did my job. It's quite simple. I was asked to take over the football club in 2009, and I just did my job. If I can be remembered for that, then I've done a good job. I bet you've got so many fond memories. Is there one that comes to mind, or are there too many to choose from? 13 years, 600 odd games. Everyone will talk about the 2019 vintage season that we had, but for me, it was about my players and the players becoming men. And probably the greatest achievement for me as a manager is watching 6 players get PhDs, and that for me is fantastic. So football is good, but for our players it's more about the dual career athletes, and we've got 6 players with PhD. That's my biggest achievement.